E^se^ken 1201 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv zoux nyungc zeiv bun cing Ye^lu^saa^lem zuqc jun-baeng weih jienv. Da'4 zaang da'1 yiemc. Baamh mienh aah! Meih oix zuqc zorqv norm nie-zun an jienv meih nyei nza'hmien waac jienv, wuotc jienv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei fangx. Da'2 yiemc. Oix zuqc weih jienv naaiv norm zingh zoux laatc, weih gormx wetv nie ndui jienv liepc ciangv nitv jienv yaac liepc zongc zingh laatc nyei, zong zingh laatc nyei jaa-sic weih gormx mborqv zingh. Da'3 yiemc. Zorqv hlieqv-benv liepc daaih an jienv meih caux zingh mbu'ndongx, zoux benx hlieqv-laatc yaac huing meih nyei hmien, huin meih nyei hmien mingh zingh wuov bung, zingh ziouc zuqc weih, oix zuqc weih jienv wuonv nyei. Naaiv oix zoux jangx-hoc bun I^saa^laa^en nyei zeiv-fun mangc. Da'4 yiemc. Meih oix zuqc zaah hlengx bueix, nza'hlengx bueix zaaix maengx bung, yie ziouc zorqv I^saa^laa^en nyei zeiv-fun zuqc dingc nyei zuiz bun meih ndaam ziux meih nza'hlengx bueix nyei hnoi nyieqc. Meih oix zuqc ndaam ninh. Mbienv nzomz bung oc. Mbuo zuqc dingc nyei zuiz. Da'5 yiemc. Yie weic meih dingc ziangx hnoi nyei soux mouc. Se 360 hnoi, doix ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei hnyangx-soux. Meih ziouc oix zuqc hnangv naaic ndaam dorng I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei zuiz. Da'6 yiemc. Naaiv deix hnoi-nyieqc buangv meih oix zuqc aengx bueix da'nyeic nzunc, mv baac nza'hlengx bueix mbiaauc bung weic ndaam Yu^ndaa zeiv-fun nyei zuiz. Yie dingc ziangx bun meih bueix 40 hnoi, yietc hnoi div yietc hnyangx. Da'7 yiemc. Meih oix zuqc huin hmien mingh dongh weih jienv nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac oix zuqc sung cuotv maiv maaih lui-mueiz nyei buoz douc waac gorngv wuov norm zingh. Da'8 yiemc. Yie oix longc hlaang ndoh jienv meih, bun meih maiv haih mbienv sin taux meih weih gormx zingh nyei hnoi-nyieqc buangv. Meih oix zuqc zorqv mbiauh witv caux mbiauh mbaali dapv zong dopc caux dopc siqv m'zai caux da'caanv zorpc jienv dapv yietc norm jaa-dorngx longc zoux njuov weic ganh nyanc yiem meih nza'hlengx bueix wuov deix 390 hnoi. Oix zuqc nyanc naaiv deix njuov. Da'10 yiemc. Meih nyanc nyei oix zuqc nziang yietc hnoi nyanc luoqc lungz. Oix zuqc ziux dingc daaih nyei ziangh hoc nyanc. 11 yiemc. Meih hopv nyei wuom yaac oix zuqc hlaau yietc hnoi hopv i yienv bienx wuom, yaac oix zuqc ziux ziangh hoc hopv. 12 yiemc. Oix zuqc nyanc hnangv nyanc mbiauh mbaali njuov nor, yaac dorng jienv zuangx mienh longc meih mienh nyei nqaiv buov douz ziqv. 13 yiemc. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc yiem dongh yie oix zunc ninh mbuo mingh nyei norm-norm guoqv mbu'ndongx hnangv naaiv nyanc maaih uix nyei ga'naaiv. 14 yiemc. Yie ziouc gorngv, Aav, Ziouv Tin-Hungh aah! Yie maiv zoux bun yie ganh maaih uix jiex yiem yie lunx nyei ziangh hoc taux ih zanc yie maiv nyanc jiex ninh ganh daic nyei ga'naaiv fai zuqc hieh zoih ngaatc betv daic nyei ga'naaiv yaac maiv maaih haaix nyungc gamh nziev nyei orv bieqc jiex yie nyei nzuih. Ninh ziouc gorngv mbuox yie, Wuov nyungc yie bun meih longc ngongh nqaiv div mienh nqaiv ziqv meih nyei njuov. Ninh aengx gorngv, 16 yiemc, ninh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Yie oix bun yiem Ye^lu^saa^lem nyei nyanc hopv dangx. Ninh mbuo oix zuqc nyanc nziang daaih nyei njuov yaac nzauh jienv nyanc. Ninh mbuo oix zuqc hlaau wuom daaih hopv yaac gamh nziex jienv nyei hopv. 17 yiemc. Yie hnangv naaiv zoux weic oix bun meih mbuo nyei laangh ziqc caux wuom dangx. Laanh ziouc gamh nziex jienv nyei mangc laanh yaac gunv zoux gunv jaic jienv njiec laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, meih mbuo longc hnyouv nyei, dongh meih mbuo doqc nyei mienh, tov meih mbuo longc hnyouv chia sẻ laanh mbuox jiex laanh oc. Mbuo juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux se hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.